Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыххӕсты цытӕн Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд турнир стъолы теннисӕй. Боны дӕргъы сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой ацы хуызы спорты. Скъолайы интернаты спортивон залы ӕвӕрд ӕрцыд цалдӕр стъолы, алкӕцыйыл дӕр дзы цыд карз тохтӕ. Никӕй фӕндыд уӕлахиз раттын. Уӕлдай цымыдисимӕ хъазтытӕм кастысты фарстартӕ, алкӕй дӕр сӕ фӕндыд, цӕмӕй йӕ скъолайы командӕ рамбула. Турнир ацы аз уагъд цӕуы ныр ӕртыккаг хатт. Йӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг ссис хорз традици, уымӕн ӕмӕ ерысты фӕрцы ӕрвылаз дӕр фӕбӕрӕг вӕййынц районы тыхджындӕр теннисистты нӕмттӕ. Рöndarай уохтом, ӕндӕроз дарай уохтом, форум ӕндӕроз хохивройон, ма койсой уохтом. Ма ошоз фылдӕр участниктӕ джи ошоз. Ма шамеса иул урдам мокана митхай койсой иу школо ума хордам ӕршедесте. Ма же хойодисын койсой оставкок школо, жолоставкок школо, хоциоскавкок школо ма школо интернат. Ма сашарам бира федерацияндар сармогондай мирионандар инна кушетандар олохоттар бошан бойдонч интересовот каненч ошозна отчина кудушума нафорсма болавен бойдонч ма мохандар хоздар ошавен бойдон я ӕмвӕзоды. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн аргъ кодта компетентон жюри, уыдон нымӕцы ӕвзыгъд спортсменкӕ Джиоты Валерия ӕмӕ ма стъолы теннисы федерацийы курдиатджын тренертӕ Уалыты Ирина ӕмӕ Джиоты Мириан. Сӕйраг тӕрхонгӕнӕг стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан куыд банысан кодта, афтӕмӕй скъоладзаутӕн сӕ арӕхстдзинад азӕй-азмӕ кӕны бӕрзонддӕр. Мӕнӕ фаронмӕ гӕсгӕ ерын сывынӕм, мӕнӕ къадзуч гыццыл чызджытӕ, мӕнӕ цӕ ерын сымах дӕр уынут гыццыл чызджытӕ, мӕ нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Иннӕ фӕнды аныхас кӕнын сӕ тренертимӕ дӕр, родительтимӕ дӕр. Кӕд исты хуызын сын расӕуа, сӕмӕй цӕр кӕной нӕ тренировкӕтӕ, ӕмӕ сӕмӕ семӕ бакуса. Раздӕр стырдӕр уыдысты свӕтӕ девятый, десятый, одиннадцатый класс. И то нам уже четвертый класс дӕр и уже хорз. Семӕ кусын хъӕуы, естественно, на профессиональном уровне. Кӕд рацӕуа, тынг дзӕбӕх. Стъолы теннисӕй сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ӕрцыдысты горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр. Уыдонӕн дӕр куыд иннӕ спортсментӕн, афтӕ сӕ фӕнд уыд фыццаг бынат бацахсын. Нӕхи дзӕбӕх босӕттӕ кодтам, алы бон дӕр хъазыдыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, первый второй третий ком охӕссӕм. Нӕ командӕйы стӕм фунджӕй, сомихистӕджы дӕн ӕз. Дыууӕ хъазта кодтон ӕмӕ дыууӕ дӕр уже рамбылдтон. Тӕккӕ ӕртыккаг хъазт дӕр акӕнджынӕн. Хуыцъейы скъолайы ахуырдзаутӕ дӕр расгуыхтысты, хорз цӕттӕдзинад равдыстой куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Кокойты Мадинӕ йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ равдыста рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон хъазт. Уый куыд радзырдта, афтӕмӕй хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ цымыдис кӕны спорты ацы хуызмӕ. Мӕн тынг фӕндыди ахъазын. Ӕз тынг уарзын теннисӕй. Рамбылдтон дыууӕ хатты. Мӕ бон куыд у, афтӕ хъазын ӕмӕ рамбулын. Ныфс мӕ ис мӕ фыццаг место ахӕсджынӕн. Турниры кӕронбӕттӕны уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон.